Ég er bara að stelast þess að ég var bara að borna í dag og var bara að heppin að Bjarkinn tók eitt börgjum með fyrir mig ekstra. Það er bara að hækka í mína. 5 mínútur í æfingu. Hætti að passa. En sjá þetta, ég verð bestur á þess að æfingu.